Kaki kau tu nak kena bebek apa tu? Kenapa? Oh, ya. HP hidup mati, hidup mati, ngecas jugo numpang sebelah. Ya lah, itu gaya. Ah, dio ado beranak ni, dak akong nian hidupnyo ni. Mari, tagih ke kredit emak ni di situ. Cek Maimun tu belum bayar. Ya, agek. Agek, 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 agek. Agek kau nak makan, minta duit. Dulu lah. Ado mobil. Pasti wong kayo ini. Laris manis, Tanjung Kebol. Barang laris, duit ngumpul. Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Mak, ado wong, Mak, Mak. Permisi, Om, Tante, Dek. Apo? Nak numpang mandi? Jual barang. Jual barang. Iyo. Tak tahu apo dio di sini, rumah tukang kredit, eh? Oh, Mak, jangan dulu, barang apo nyo? Barang apo? Barang isap ni barang. Hah? Banyak, Bu. Barang apo be yang Ibu perlu? Awas, apo itu namanya yang 2 juta ini? Terus. Ini ado dalam, Bu, dalam tas ini, Bu. Apo dio? Ibu nak apo? Nah, anak Ibu be dulu. Nah, ini nah tante, ini untuk anak tante itu nah, rambutnya agak keriting-keriting. Oh, iya. Kan dak musim lagi, Dek. Nah, jingok be nah rambut tante ini contohnyo, Dek. Nah. Iya, jadi apo dio smoothing bonding tu? Kalu bonding dak alami, Om. Kalu smoothing agak alami, Om. Om? Ya. Om, manggil aku Om? Ya, Om. Om kan? Saya kan dak tahu nama. Tapi tuan galo cak ini. Oh, tuan. Bos. Oh, iya, Bos. Jadi, rambut dibonding langsung gancang belaki. Nah, caknyo banyak debu cak rumah ni. Dak kalu nyapu. Bos, Ibu. Heeh. Hah? Mantap. Ada apa? Penghisap debu? Yo, ada, Dek. Debu. Oh, debu dia. Debu dia lah. Debu kan? Heeh. Heeh. Coba mari, apo nak situ, pacak. Ah, ini alat debunyo ini. Kok dio istilah dio untuk vacuum cleaner apo? Ah, vacuum cleaner ini untuk nyedep debu. Terus tu kalu nak melahirke, dak pacak melahirke ngeden di saro tu, divakum ya, pakai ini vakumnyo. Salah, salah, bukan, Pak. Udah, Pak, itu jangan, Pak. Itu menyalahi aturan, Pak. Ngapo? Itu maksud debu, Pak, untuk nyedep anak wong, Pak, mati. Oh, bukan. Debu, Pak, ya, buang, Pak, perusahaan kami. Masih malam murah, tapi nggak tahu-tahu ini. Kalau kertas, nah, umpamanya kertas, nah, pacak tak? Disedot ini. Oh, kecik igo, Dek. Kertas, debu, tisu-tisu, kardus-kardus. Ade, Beb, tak masuk dalam. Jadi, kalau caranya pacak disedotnya? Ini canggih, ISO 2013. Pacak masuk sini. Hah? Pacak masuk. Pacak masuk. Masuk galo. SNI dah. Oh, itu standar nasional Indonesia. Oh, bukan lagi ini, nah. WHO segala macam ada di sini, nah. Nah, nah, standar internasional. Pokoknya ini alat canggih. Nah, keluaran luar negeri dari Eropa punyo. Debu-debu masuk galo. Ah. Banyak makan uang dak, Pak? 2,5 juta be, biarlah. Makan uang dak? Uang. Besar dak? Oh, dak. Bukan. Boleh. Kagek dulu jaminannyo apo dio, pacak nyedot nian apo. Pokoknya jaminannyo kertas yang ini sesuai ini kalau pacak nyedot biarlah. Kertas-kertas debu. Ujungnya aku yang makan, Pak. Nah, nah. Kalu ini dak pacak nyedotnyo, berarti ibu yang nyedot sampah-sampah. Iya, apa-apa. Makanya, makanya. Coba, aku jaminannyo, sampah-sampah di rumah kami ini memang banyak nian. Coba. Iya, dak, Pak. Coba aku nak nyengok ke Ya, cuma nek cocok dulu ke listrik ini nih, Om. Cocok listrik? Iya. Mama nak nyocok listrik, Bu, eh. Kami di sini memang ado kabelnyo. Yo. Cuman apinyo belum ado. Nah, lilin ya. Nah, lilin. Dengar lagi nak maghrib. Rumah kami gelap, jadi kami hidup keliling. Nah. Jadi dak katik sini listrik, Bu? Katik. Dak katik. Katik, Om. Katik. Berhubung pun katik. Dak katik. Nah, berhubung ini vakum dak pacak nyedotnyo, dak pacak ngisap debu, karena katik listriknyo kan omongan ibu tadi dak pacak ngisap tadi makan kan? Iya. Berarti ibu ini nyedot sampah-sampah ni. Nah. Oh, payu bebenar, Pak, Om. Makan, Om. Makan. Oh, iya dah. Nah, kan dak pacak perjanjian. Itulah kalu sales kelancaran ngomong. Makan omongan dewek nah ini.